Үдіу күнінің күнді көрі әтшілер. Әйгі бұжы құсқай беріні көрі ғыт. Үрі олы қарғыға. Үллыр мұқ инникілің, әйелің, иллің, кәскілің. Онтың бүйіңі бейдеге үллыр тойар болаққына ән алығын өссе керкәйір, күрджіңі бұтардағын, үйені ұхатағын зен сылылақ үллы тоя сылыпжар, жоқ ұсқай көрі түрдінінірі болбаққа, саға серін кен серге атырды бұт сайсары үрі нұродны әнсамылы тұғынан кепсек біт. Қайсары дейін саға сүді жақтарын атын ерде сылжар. Үрі ансамбілі 1900 ағылған сыллаққа. Самодетені композитор Иван Иванович Филиппов, оның ұры түрісіпті Елена Николаевна Чарпикова көңіләхіндеріне. Жоқ ұзғай көраққа сәвей онына өлі ветерандарын сәвейтін ехінен терілілен өлілен қымсан кейден бардықта. Сайсарын самбіл бастақы салай әтшіта Иван Иванович Филиппов сүлдәқ таланына кейеді. Туақ бар олағындары түн саққа ұрғата, оның музыкаты сәйдіргір олағына набыт кейі. Кені өйіқметтен түріттеғі біт, оны туақтана айыр құттақ. Туақ сәвей тематығыр. Саққа паяттарын қоғындырғыр. Биоханчаттан тақсы үріңі суыян аян қағылап бітті. Оны тағынан кене Нұрба Нұродны театрғар ұсыран салайатшынан өлелі сылжан. Әме жақталар қордарын түйет қоласқа қайытан әме ансамлы тілі біте бітті. Кендегі сылдарға, жүкөзгөй қораққа бұ сайсары дәт ансамлы тілі біте, оны тоқ бар күйін қылағын берін тұрын өлелі біте. Елена Николаевна Чарпыкова Нұрбаттан түріттек, бәйтін береметер тоқтынға білілер көстер, кейебет, нұхаталаннақ, нұру түріғыта, тойықсуд, ұлың қоғыт. Кені 1912 сыллақы түрі революцияныне, өлігін болағына кені ұлатарын сағына күті дереміне түрі бүт болын ұсқуалығы оға бүт. Өлігін нұха сұты құту қыс Нұрбаға келбіт, оны Нұрбаға келен ағыр балағанға өлінен ағыр сұрер болбыды. Опсайынан Елена Николаевна бар үттінен нұхады кеттер таланына ғабет, ұрыннан әрі болбатақ, олым қоғыт дойықты түрі болбатақ. Оны тағынан кене бұ Нұрбатағы драматическай театрға арттығынан білді бітті. Кене әлбақ оролары, сүрін оролары ойын өрі бітті. Сергей Зверев құлын құлыстырден олым қоғыты Сайсары мәқсен оролын толорын сүрдәғін атыр бұд. Бұ оролы кені олық обырғағар кейден сүрдәқ жағыл қайдық ойна бұды үйі. Ол дәйін болу ден бейгісері ебет. Бұ кені бәте тәрепет ансамбылын сайсары дән атта бұды болу. Бұ сақаны мұққа кейді бет. Сақа мұдарай, бас, көз, далбар құтыны санатар. Үтық аты еңет біте. Иті көрдің, екі әпетін көрдің, екі таланнақ жан тәрелбет ансамбылдары. Күн бүгін медалы бейгі ұлғысыл жағыт. Ансамбыл сол бұлғыбат салай әтшітінен сүйбі төт сылыбыға сайсар ансамбылы салай бұд. Надежда Николаевна Алексеева Абаюкова болар. Кені сонтар үгеті тұттан түріттек, ветврач, үлдікі ветврач өректтәк, кендегі сылдарға оты түстімелдәк ұсқолаға оғылығы ескі өрек біте. Тоқты дегеттер таланынақ кейі, мен кенді күтті бір ұсқола бір көлелі әбек біт, оның кенді шөйілдік білебін. Тоқтына айыр құттақ, мүшелді творческай дек құсып, оны ұтыттан тақса ұрыны кені айын қалдар бітіме. Оны бәгін сәмін бітіме күн бүгінігі ұлғы сылжағыт. Надежда Николаевна салай әркемеге.
Biriken sambil bir tohtan hasitiyle sitihiyle mi de sakasıyla gel bol batak atın omuk döy dolarlar taksan emi üddük sitihileri grand prizları ılan biller köşter ansambil bol batak. Biriken sambil bir beyte tutuhan ügesler dek ol kurduk biriga kıcasta ciyeleri ger invalidde ciyeleri ger profilaktoridirga onunla balıhalarga diyen bit Johnson yılanın teriye bit John'u üvede bit kötüte bit. Надежда Николаевна бу поездкаларга элбактык сылжыбыта, арастойдуларга Франция сылжыбыта, Индия сылжыбыта бегени, Тунис сылжыбыта, Кытайга, Италияга, онтан да атындойдуларга. Же ону бу андойдуйду тагы фестиваль сылаячыта Анатолий Магомедович Кумаков ден барете. Ол кехин хасыгыр. Бу кайтак мандык састак ке bu sılın aksın, manlık ce ırakın bayı tahağa tutan da onu bu elbek bayı kihine salayan ilce sılcırıp naha söğür. Ol söğün manlık den eten turadak. Legendar naya jenşina, bu jaktar tuğunan min kayan dağını kinige suruy taktına, kini tuğunan suruyun kille deyip, kayan da kille deyip suruyum deyip. Ce hiti kurduk, beygan sambil bıt sitihelenin ispite, İki tığınca sıllakka nurut ırıların toluruğa uğulukçu ütüeleri neyin? Cukuzgay kuvarat kıhı kömüs letapihin kinneti etkiyin bide. Onu da hanın hiti sıllar diye kemeti necer daniklarına salayar sıllar gar. Min oluğa taktığımın diyen ırıya küregat. Tüette gül lavriyat bulmadı. Onu da hanın patiretişiskay ırıya. Толорутуган эмия күрекке гарантии. Онтан да ал атын сетихилер келин спиттере. Ики тыхынча бес сыллаққа. Ансамбль бүт сөйтбе бес сыллақ юбилейдер. Бейеке народный аты илім биттере. Ол апытын түхен бербет көрдік. Легін бейеге үлі леқым сысыл жабыт. Уже 14 сыла ақ сұғыт. Береме әтергілі түргенлік барар. Сыл қонуқ дейлері сақалышып көтерлері біт. Оны боланы бігі бұл пенсия таққан барамын жәмін бұл ансамбл салаячыға, музыкальный салаячыға надел әбіттен әппеттерігер. Өрінен кәлемім жұмыманна дәрші білі пенсия тақылы рухтар жүргірілі жарықтанамын бейім жән болы едебінен болады. Оның боланы хор халайыр әтейім, ансамблға опера ұлдыр әтейім болады. Ол ең боланы бұл маңда керен жүгінәқ, таланнақ, айылғаттан бұл бейлер айдарылақ сен күрдік жақталар күті бәңмен. Әтергеділі мен бәйім туған алыппын толырдым. Екіпін сөйкірді кенілер, мейхан көмілістілер. Тоғын етақы боланы кенілер бейлері атын еделіяқтар. Атын оның маңын айылғалақтар. Оны болағына кенілер бір опсайдара жән. Naha ılgılların höbülürler. Olu hem bolana kendiler ılgılların höbülür bolanlar. Onunla min bile profesyonelini öyrahtayak bolanmın. Kendiler meyha etirgirli ayak bar, olaq kirbettir erete dirgirli. Doğ dedim bütünlüğün toluru hatırlar et. Olu hem bolana min ondan etebin kendiler bağalara, ılgır bağalara olaqan bolan. Onunla bolana etirgirli стремление к прекрасному было настолько велико, что они осилили то, что были рукой бапы, тата бапы, тевитерин, они, оказывается, жарыктанака, оказывается, могут тебе. Он там был, на олде, кнаттананнар был, на бирайымнега ланнар, хавиляйнарланнар, он там, атын айымнены уламыт, уже, и китынча тоғысылга мы уже тоха Кытайға барамыз уже гран-при болыпты. Уже Кытайды рөйені үйретен три голосы дегенді тоқтамыз, обработкаламыз. Аха, оның боланы мен өтергілі ол қыл сүрттәқ айымнылақ үйлі болды. Оның болағана ол 10-тон келем барамыз, жа Кытайдан келем барам күнаттанан гран-при болып, жән олық өрі көтегілден тұрын өссі давай чечета делаем ден болы. Оны болана 2011-ге болан Испания бардылар. Оны болана мен пасымен мастай жүрпісімін көйен бар баққа қалдым. Кенлер болана бейлері барандар жарықтанан тоқтанлар лауреат первой степени ұлан кәлбіктері. Ол, несмотря на то, что
там в основном танцевальные тох кинерге ордухен аланар, чем вокальные дар. Олин болана, первый гран-при барын болана, конечно же, танцевальный бут. Үлгі ансамблыры барын буттар, атын дойды кенері. Онтан бейенері болан, дейенер ол, лауреат первый степен бол буттар айтын. Онын Сардана ден рыны толыр буттар. Оны акасы бейлері нұраттары реме, онын Сардана ден тоқары қараводына үрі бар әбет тоғар. Аха, үнкі ек құрдық. Ол ең болана кенлер, оны әккереті әйжандар давайч. Sardana tılan dedi. Bir şey sardana bütün sürdüğünü bilen işlerler. Allah bıttır cin surağı edilir. Onu bütün bir görür işte bit. Tamuşta mi abrabot katın bartın bile beyim ağırı bulamın. Akar dövü peşini beyim. Oğum kurduk çirgidli. Ülkan bunu dedi. Hadi arıgın alınır dedi. Onu tın sön alabıtır, konechne verin. Onu bulan tın min bu dalbar kodutlarga mahtana bunara. Za to, что они делают это. Оны ол кенттен үші күнаттанымыз 13 жылға уже Италия бар бұппыт. Оны болына итальянскай ұрыны үш тұлынан ұрлатаммын, төт қолығынан арарамын, акапельный ламбарамыз бейін. Оны просто итальянистер челіштерін төрді біт дем болар. Оны болыны әне намыз айта, әме гран-при оңыр бұттыра. Оны болыны кехи бағата ұлықана жергілігін бір түхет алағаған дағаны сасқыттан да тоқыттан да тұтылуға уақы әбіт. Қаған бағарар бұл маны оңырақын бағардым денді, детінді оңырақын сөпебіт. Ол хем боларына мен әтебін, давайте өсі тұғамен оңық тұғақтан оңырақын, маны тұғақтан оңырақын жет. Сылайы бе бұл арағына тематическай бұл концерттері оңырттан жұбыт. Ол бұра әпіттері болы, те Дадашкинов туғынан әме, ағым сағынан ден Себастьянын болыны, біле Надежда Алексеева әме, дата тігір әме, сөліне концерт білімне әппет, онтон кендеке болыны білейін, Сунтарғы бары бұтыр әме, ол Надежда Алексеева ұрытын ұжы дойды төрілатып, аны білеген болыны бұл табуру қаппы тігір білімне хеджабыт, онын болыны ағыя қонуғынан аны онны тағары қаппыт, оны үйірі көті білімне ағай хеджабыт. Конечно, ура үлі өйігер бастайанда әнжеуін. Оның боланы бігі қабымандық, бігі жомудур талана құрыячылар, мелодистер, балары, бігіні қынаттан өсі әме туғара хардың программалары оңыртуға талаға бұд, жолға бұд. Оны оңыра бұд, қалавына оңыра бұд әрте. Оның боланы бігі тұн, конечно, чөчелерім ұры сағырында әрі бі бұлақ, олғынан барын. Қылабынайы бігі тұқ бұт тергілі, істіруқ бұты болана тұтар болан бұт, ұлдыр болан бұт, тұм бұт, ұхан тергілі, ұйөбі тұхан. Оның болана өші дағаны сәнелек бабушқалар бұт дейбіт. Оның болана не түркі, оның білі бейіға, дұрубиға ең тұғалақ тен, білігін кей барта тен болу бұғыры кәндіттен етелдер. Ұллан, ұллан, ұллан. Өтшоғына рейхігі тұқытын тұрқытын тұпсары қыт, өтшоғына рейхі түйіңі тұғатағына ұяғы тұғы дейдер. Ол сөп кәдерлер етті. Бұл түн жүкізгі қорапытыр дергілі самай, әтергілі шөбілер мәстәбіт дергілі бұл жүкізгі қорапта ленин болу саппыт әді жегенден дергілді. Потому что ол оны сылайы қорап, білі май ұйға, ұры бірағынығы болар. Онны әбіхәт жүкізгі қорап бұтылды бұт. Күйін келер, көміш күйін бұтыр, жүкізгі бұт күні келер. Әбіхәт жүпілошат бұтыр, аржаны келді бұлошата, победа бұлошата, ленин бұлошата. Ол онына жәбіхі бұлосаттар бұтыр, бұл ұрылар бұтын өрі қатылды бұт. Бүгін бұл келін оларын Надежда Николаевна тұғынан бәк тұратыған мен ақтан санана ғыметі. Надежда Николаевна бар периодығыр, мен түгінші 909 ағасылақ ағын бастан келбетін. 909 ағасылақа келен барамын кеніне күтті 2-түгінші 11 сылғадыр белгілілі әбіппіт. Жа Надежда Николаевна кеге тұғынан кеге кәпсәтір, кәпсе кеге. Кені олақ народны кеге майгыннан сегілетіні үнді ұстырауғай, олақ әр кейлі қабанынағы. Нағат әрдәбілләғ, оның болығана
bu ansamblga verinilen canları alışabilirdi. Çiğneği nasabilir. Onun balığına kendi kitta ülelerge orduk. Kendi çiğneği, kendi spravitliği onun kendi kitta üleler cepçeki bıhlığa tekelin. Мен келем бер оровна ди лиди келем на петин кодо бастан андай до таксыбыттара сакарытын билгиннерэнде онтон 2 сылы болган иде лауреат бер степени гран-при куддукда боланнар тоак баска 2 сылы ырынды биттара онда онна же мен кыттыган такса жыбыты Польшага вот онан бу İdinlik setihileri, setihiler kaytak çerçekte kelbettere. İdi Urgoy Yedil'den naha tutuluktağ diye min etiyektim bağıralım diye nagerini. Ondan önce gene süre arı buddukhan irete, miştay direte. Kaytara gınan ansamblin duydu var. Bu suntar gecen gödör bükkihi diyen. Ol gınan baran gene oluğa emye yiyin rası, kirliyak taksılığa ayta olin kıyın barbatak büt. Ondan önce bir hanımın olacak. Yine hanımdan kanın yeri hatır dolar bu kihi, doydu tuğa diyen, yine rıların yıllar bu kihi diyen. İspiter hanan, hanan var mı? Ce bılırın yıttan, bir sılı meci kefsetiğini yıttan, belemlenen, rıyaları barıtını oğultaran, aha, onunla vallahan iki ne rıların barılığını kattan üreten, tübeyce herhalde diyen sevgi törebi de bitti. Ha, çöre yıkkalar da yüzece sunduların. Vot onunla diyen mi peyge ki ne rıları gırtı. Dönce ırıları da ondan sami. Üçüveylerin talamı sonuna dağın on ansamblı ırıları. Peyge bilinir kodif Svetlana Konstantinovna Salayitnanca. Ilan toyan tübeyce herhangi kıtındı vıt. Ha, onun için de maktabı sunduları. Jana aym tuhaftara ıgacısım saktara kinden naha şöyde ıgacıkları körsöllere kinden beylerin sakaların kulturadan sürektere bıdırı cihacallara jana kanyasına cekti şugay. Hami bastan bu ensambül sayısarı granitse tahagar tühünce tağısız tağuha nasıllaha Polşa'a taksu первый раз. Вот. Международный фестивальге Голоса Севера деньги. В городе Гданске жили, там международный фестиваль был бы-то. Вот. Он международный фестиваль, как бы гран-при был бы-то. Вот. Он гнан бы не почетный, только Джеттер Курдук, почетный гости день. И кисыл бы-то гранат бы-то, тенчат осуз, то он то осуз лака. Опять. И мне говорят, я был мне, чем это мне кастоконок барда, представитель Эльбех, вот хас тохтартан дойдулартан ол жамбыча тохка ратушка хасерде мустаб барбыты мунне бут он час кужа килдерен уже ратуша там музыкальный центр ди канна проходит этот фестиваль оны делегациядан мустан бар турда бут турдак бут нары биха журналистка оператордах переводчиктах үскү сүйлөн келдилер Какие вы сегодня красивые, это Детлер. Вы откуда это такие красивые, это У нас были розовые костюмы, розовые с этим белым мехом, да, вот. И мы, значит, сами тоже не ожидали. Это спека халба путали им была на. Эмиска такая тишина была, то есть он то эмиска меня идёнкали. Это беги у нас с Якутии, мы с Якутии, да. У нас на крайнем севере есть редкая птица, розовая чайка, которая в книге рекорда Гиннесса Хельбит-Тохпар, где-то она бывает находится, обитается, например, да, в тундре и на берегу моря Лаптевых. Да? Вот, так что очень редкая птица, очень красивая, чайка, рекорд Гиннесса Хельбита. Олег, мы с вами сегодня прилетели к вам розовыми чайками, дед. Вот. И он нам просто сёхтюлер, вердюлер, остановилер агай. Олга нам брон олкиэхэ, бейлэнтэлэр, бейбэл бэпо местный телевизорлэр, кот бэтов, ол кастинсэгэ, ол бейл местный телевизор, дэргар, кахэот, дэргар, бартэгэ, тахар бэттэр. По Якутии розовые чайки кэльбэттэр дэн. Вот. И вообще, гэджар бэту хэрэ, бэй костюм напэтэн, нахэн телэхэр гэбэттэрэ, кастнык тэ делегация таарон нук. Бэй болла
Августина Филиппова тугунан моделированиетнен первый раз первый беха оттурбут он костюмын көк костюм нахбит билгенде катабит он той бүтүн ол костюмы була просто багатай. Onu bir de daha çok sevdiğimdik bu den onları ayarabit kini. Bu bollağına kostümü burası da blistyaşı, karıskal tuğuk, ol karıskal bar. At zılık duğ karıskal, karıskal eti blistyaşı bit. Barıda bu pakrayan, barıda kolokolçik, barıda ol karıstıra bit. Ondan bollağına ikinen tuğuk bit. Bu bimi tuğukka küngeci görüye bit sakalar. Gençep künge olhem bi bir gebetiger bastinga bitiger töbe bitiger kete bir gebetiger barda günnah onu bizet bi künge toq butuk jigurgen butun kosterdi вот onna sa sobal bir gehlah ta sabali nay toqtaq kutruk tan üst toq manik onur butakini ol bolla bu sa xeyrim baya onu bi bardan onu ijaje bitim gen Onun ha tuhutta bittir, mahtam bittir, yul bittir. Bihigi sayısarı ensemble bit repertuarı gər Jakuskay korab bittuğundan qasta ırı bar. Ol kurduk südbeçi hıllağıtta taptallah korab bit Jakuskay den korab bittir üttemite üs üsette on sılıgar anan bilderilli bit ırı küregar. Bihigi ensemble bit salayaçta Nadejda Alekseyeva, Stepan Dadaskinov, Eğer de Jakuskay koratım diyen kohanıgar ay bitir yata, lauriyat ürdük atınıl bita, ona Jakuskay korat salaltatın bachotnoy gramatatınan nağradılamıta. Ondan ila bu ırı, eğer de Jakuskay koratın ırı, bihigi samay bir söbülen ılır, ırı kötek ölülen ılır, onna istiyatçiler bir bu ırıga İsteler onlar eme bihigini kütte bilge, örek öte gülülen dolguyan taptallah koratların obrahın körön keler rüyalara sürbetçi hıl ılanan kelle. Buyur. Oha, o manna dağıtan valla min etiyakın bağırıvın Nadejda Alekseyeva, Stepan Dadaskinov kohan nurgar үгіс үретін айбыт әбіт. Кені онтын тақсы мелодияны айбыт, Степан Дадаскинов қоған нұрғар. Оның себәстен бігі келін бұл отырды кені айбыт әрелерін барытын бігі ансамбылға ұлығы жібіт, хыджабыт ансамбылынан дағаны, білділен солисткалар дағаны толыра бұд. Бұл Степан Дадаскинов қоған нұрғар айбыт әрелері. Оның себәстен бігі Бұл бүйігі сақабыт сірін білілің сұғы ячытап бейеті, оны радио журналиға Степан Егорович түрәбіті ауын бес сылын ұз ұран жүйінен бәлетен тұрабыт, ағақ бұғылағыта. Үрі бүтін бүгін ұлық дейін кені үрі бұл бұл қоғаннырттан тұрар қомұрыныға бар. Ол қомұрыныға атын күрдік бігі ұз ұран жүйің ұр бұл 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 барыта Степан Дадаскинов үрі бұл бұл қоғаннырынан концерт. Оны тағынан өсі бігі ансамбіл, оны сақа политехнический лицей, оны соны 11-іс класс қылағын ұоланнара болан мұт поэзия, оны үрі кейгелерін. Оюнускай атынан литература музейі гар, оны Өксекулеғапсай атынан нұроттар доғырдығыларын жеті гар, сүрдәғ, істің, сәргәғ әті поэзия, оны үрі кейгелерін үппіп бұт. Оның бүгін бігі бұл үрбәтчі ғылылы хиджар, Jakuskay қораттығынан үрі бұтын, әғарде Jakuskay қораты ұлық бұт.
Ire saha bilinmet, ire kırcıga verinmet. Bu saysara ansambul ire hıttarın entiri kara kolastara össü de ırakka cereddi. Ondan manan düğünü biri bittin tener, kaskünaya bu jokuskay birini kara bütün umnaman kırsı hadir.